Alô, bom dia, bom dia Cabo Verde, bom dia a todos cidadãos caverianos, bom dia à diáspora, bom dia a Santo Antão e Ilha Brava, bom dia a todos médicos, enfermeiros de Cabo Verde. Hoje também falamos sobre a saúde caveriana. Bom dia ao governo de Cabo Verde, bom dia ao senhor ministro da Saúde de Cabo Verde, onde é que a situação que está boa para o governo de Cabo Verde, onde é que várias pessoas na Cabo Verde têm perdido saúde e até a morte. Mas já hoje o meu problema é esse criança Dário que vai para Senegal, onde é que o próprio saúde da Cabo Verde tinha dizido que o Dário já estava na câncer terminal, tendo em conta que Dário foi enviado, foi viajado para Senegal, onde é que fui ontem, no, ia na entrevista da Alex Évora, mas Zé Luís, que está residindo nos Estados Unidos, onde é que tem uma grande fundação que está a apoiar pessoas na saúde e que tem feito um grande trabalho para a comunidade caveriana, nas ilhas de Cabo Verde, mas muito privilegiar ao Zé Luís, a todo o trabalho que ele tem feito, tendo em conta que ontem o Moel dizer que a levar 77 pessoas, só 6 é que falecer. Tendo em conta é benéfico, a bom trabalho, é tudo o que vou fazer, a benéfico não tem conhecimento do que que te passar na Cabo Verde, a benéfico também para não saber, para o povo saber a situação de saúde que não está, porque fui diagnosticado para a saúde caveriana, que Dário já estava na câncer terminal, tendo em conta que Dário ontem não há o que que Zé Luís falar na programa de Alex Évora nos Estados Unidos, que jovem Dário, tudo essa situação de seja órgãos de direito, nós não estamos a ficar muito contente que isso, que já nasce tito correr direito, este tito beziar que maneira que poder ajudá-lo para recuperar essa vida, para bem para essa terra com saúde e para a família e para o povo ficar feliz porque ele merece um jovem com grande capacidade de vida para viver, para trabalhar no futuro, para ser um jovem, para ser um médico especial uh, da povo Cabo Verde, porque nunca tem situação na Cabo Verde, saúde que está que tá, que tá, que tá bom, e várias pessoas estão a morrer, não é na praia, onde é que várias pessoas na praia, 5, 6, 7 anos, estão a esperar a evacuação para Portugal. Tendo em conta que li governo de Cabo Verde te, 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 te governo de Cabo Verde te, te falta de tomar palmatória na mão para se prender, porque saúde humana é nem qualquer coisa, saúde humana é vida de uma pessoa que está a ficar em risco e em choque. Não é se para o hospital, boca tem condições de vida, boca tem dinheiro, boca tem de ir para a clínica privada, para fazer tratamento, para fazer análise, boca tem dinheiro, bota morrer, li moda que não é, mandatário para ser casa, para morrer. Mas graças a Deus, tudo coisa corre direito. Não te louvar mais uma vez, Zé Luís. Agora também para os outros, o que Zé Luís dizer ontem, que ser situação de ser saúde testável, mas agora a Chita vai tentar recuperar ou retirar aquele braço ou recuperar aquele braço tudo, que a mim está a ficar bastante contente e o povo está a ficar contente de ouvir o que Zé Luís está a dizer. Para todo o povo cabo-verdiano. Mas logo também com mais pormenores, a Frenhoso, Dário está direito, Deus é bom, Dário, que serão cuidados paliativos, seus órgãos está tudo direito, está tudo direito, está tudo direito. Minha que se quiser, minha que manda para Portugal, minha que se quiser que manda para Portugal, que Portugal recusa Dário, mas sendo cuidado paliativo, mas na fase final. Zé Luís fla é que sabe que exame que eles mandam para Portugal. Por causa do exame feito na Dakar, é contrário com o exame de resposta que vem de Portugal. Agora são questões de Senegal. Moda dos outros, o que quiser Luís dizer, é, não é que é uma situação que é crítico, onde é que deve ter algum problema naquela análise, tendo em conta que já foi aprovado que tudo seja órgãos de direito, isso é saúde está estável. Mas este ta ba faze-l un tratamentu spesial pa el pode rekupera se vida. Mas agora N ta ben pô bzot un muskinha onde ke no ta oiá ke nos hospital ka ti ta funsioná kon dignidade. Prublema ta na Cabo Verde, prublema ta na povo de Cabo Verde, da saúde de Cabo Verde, onde ke povo ti ta morrê cada dia. Tem várias pessoas que já tomar as dar remédio Mariotti que já morrê, várias pessoas que as fazer uma data de coisa que já morrê. Li no ta oiá, esse era mais um um de que seja seja pessoas que ba matador pa ba morrer na casa. Tendo em conta agora como tu pô pessoa desse musiquinha, pa pessoa de olhar o que é como te escrever nesse, nesse música. Sim, mi como ativista da Cabo Verde não estresse, me tenho direito de levar a pessoa de informação na pessoa de casa, na pessoa de trabalho e na pessoa de vida. Tendo em conta que não há a situação, o que que te passar que Dário na Senegal, muito bota de parabéns, Zé Luís, e mim estou já que o sistema da Cabo Verde devia sentar, de saúde devia sentar na Bom Terreu, por motivo de falhas que está a dar. Várias pessoas estão a morrer na Cabo Verde, não estou já na cidade da Praia, onde é que tem várias pessoas lá a esperar a evacuação para Portugal. Ainda não tem pessoas que estão a dar remédio de trocote. Ali é um, é, é, é um, é um modo que a gente dizer, é um salada, salada russa da mau saúde de Cabo Verde, ainda não estou a que o próprio ministro a dizer que não tem boa qualidade de saúde. Tendo em conta que, gente, estou a que é, tudo é saúde, povo, não tem de mudar a situação de Cabo Verde, não tenta dar essa nova movimentação de Francisco Carvalho, esse voto de confiança, dia 17 de maio, não dá a Francisco Carvalho esse voto de confiança, não põe na maniche, não põe educação na Cabo Verde, porque Cabo Verde, políticos de Cabo Verde têm falta de ser educado, e políticos de Cabo Verde têm de parar de falar mentira. Não há que várias inaugurações do próprio governo do MPD, inaugurações não acabáveis de fazer ali na Cabo Verde, esta circular para tudo ilha, de gastar dinheiro do povo, enquanto várias pessoas se estão a morrer na Cabo Verde por motivo da falta de incompetência de próprios profissionais do governo. Assim, não estou a que já acho que pode tomar mais nenhuma oportunidade, não dá Francisco Carvalho esse voto de confiança, não votar no Francisco Carvalho, dia 17 não dá-lhe esse voto de confiança, porque se não bem viver nessa situação ali, pobreza também morrer cada dia. Moda que os que acho que tinha mandado Dário pa casa pa ba morrer. Mas graças a Deus tem Deus na céu, tem Zé Luís que dá também, várias pessoas, tudo esse movimento que dá esse jovem Dário, Besota de parabéns e Cabo Verde de parabéns, porque nós crioulo, nós é unidos, mas nunca tem um governo que trabalha para nós como devia ser, porque é nós funcionar, este trabalha para nós, este que está lá para de grupinho não, para fazer do que eles quiser. Daqui fala César Gomes, da Cabo Verde Nossa Bom dia a todos cidadãos cavarianos, bom dia a todos trabalhadores de Cabo Verde, bom dia a todos imigrantes, um bom dia de trabalho para toda gente de Cabo Verde.